Dia lagi bete kali. Kalau diinin terus, dia tambah jadi tuh itunya, ngambekannya. Tapi bener sih, dimanapun juga kita kayaknya mesti ngomong sama Nyak deh. Kita nggak mungkin diem gini aja. Yuk, gue udah ngomong. Cinta gue yang tulus gak akan kalah sama obsesi lo yang besar buat milikin Ayu. Bedain mana cinta, mana obsesi memiliki. Payah lu berdua. Lawan orang kayak gitu aja lu gak becus. Percuma gue bayar lu puluhan juta. Lu lihat, gua bakalan bikin lu nyesel, Dre. Jagoan kampung lu. Berani lu lawan gua. Lu lihat, Ayu cuman milik gua dan selamanya bakalan milik gua. Tempelin koyo, reparasi dikit. Reparasi, ketok magic kali ya. Biar kagak puyeng-puyeng. Oh, iya. Aduh, Makanya puyeng jangan di sini dong. Jangan sampai di mata, buta. Di sini nih. Maksudnya di sini kenapa? Kok di sini sih? Biar giginya nggak sakit. Sakit kagak udah pada ompong. Bercanda. Be, pakai ginian tuh yang benar di sini, Be. Tuh. Oh gitu ya. Satu lagi. Ya yuk, pedesnya kemana-mana yuk. Tadi di jidat, terus di gigi, sekarang di sini. Muter nih pedesnya nih. Ya udah, ini juga komedi. Tapi enak juga sih. Aduh, Be. Babe lagi pusing ya? Ayu tahu, Babe pasti lagi pusing mikirin utang. Tapi nih ya Be, Ayu kasih tahu sama Babe, kita masih punya waktu buat lunas-lunasin utang kita. Itu masih bersyukur Be. Pasti ada jalan keluarnya, gimana caranya kita bisa lunasin utang-utang kita. Waktunya masih ada, jadi Babe tenang aja, kita masih punya waktu. Iya yuk. Kan Babe sendiri yang bilang, kalau kita mau usaha, pasti ada aja jalannya, ya nggak? Iya. Nah gitu dong, senyum. Kayak Baim Wong. Ih, ngebetein deh kalau lama-lama kayak gini. Coba kalau ada Nyak di sini, pasti cuma Nyak yang bisa belain Kansa. Sebel. Oh iya ya, kenapa Kansa nggak telepon Nyak aja? Ih, kok nggak diangkat-angkat sih? Aduh, mungkin dia udah tidur kali ya, makanya dia nggak ngangkat teleponnya Kansa. Aduh, Nya cepet sembuh dong Nya. Coba kalau Nya ada di sini, pastinya bakal belain Kansa terus. Kansa nggak diginiin. Nih, Ayu bawainnya nih, gandasturi. Gandasturi? Bercanda. Apa? Bawa rujak. Wah. Enak. Asik-asik Ntar deh. ada sambelnya, biar pedes. Iya. Biar melek tuh mata. Boleh, boleh, boleh. Ya udah sini Ayu bukain ya. Iya, iya. Yaudah. Duh, anak gue pengertian banget dah. Bener, bener, bener. Pere-pere kita terkenal gemar berpantun. Soladu, soladu. Daktuk, daktuk. Iya. Iya, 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 iya. Aduh. Iseng ya. Iya, ini Ayu no. Abang ngebawa apaan? Abang ngebawa rujak bebet. Bungkusannya ya apaan? Ih, lagu ngeri gelimpong aja dia jatuh. Sudah lagi Ngeri keserimpet aja mukanya. Tuh, rujak. Iya, pasti enak untuk abang ini mah. Aduh, pasti seger yuk. Eh, bukan lagi. Kenapa, Be? Pedes, pedes. Mulutnya nggak balik lagi ntar. Wah, lu orang tua lo. Iya ya, pedes banget. Ya Allah. Tapi enak. Coba dah, aduh udah coba. Ah, kok nggak kena, Bang? Ada. Coba, ini this is called Coba, Indonesian Adinda coba. salad. Yuk, biar pedes mati. Bapak jadi melotot yuk. Be, Wow, anjing. Begini oh nih. itu degat deh ini mah. Apaan? Pedes banget, yang mulutnya semandala. Oh, Babe koyonya copot nih. Ini koyo apa jabatan sih? Iya. Kansa mana? Lu panggil Kansa kemari. Biar kita makan bareng nih sini, makan rujak bareng-bareng. Nah, Ya, iya. Yuk. Tuh, kan? Panjang umurnya. Kalau soal makanan mah gak usah dipanggil, Be. Dia mah radarnya bunyi. Sinyalnya kenceng ya, Bang. Elah, botoh. Blam-blam. Kansa, ayo. Ini lo cobain nih. Sambal buatan empok lu biar pedas. Bu, nikmat. Lu cobain aja nih. Ayo. Mantap. Sambal, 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 sambal. Bener. Udah dikit aja. Ya ilah lagi enaknya dia berhenti. Kok bisa ya? Kak Ayu, Babe, Bang Jai enak-enakan makan rujak tuh sementara Nya lagi sakit kok nggak ada yang mikirin gitu. Kansa bener-bener nggak ngerti deh. Gimana sih jalan pikirannya? Kok tega ya? Masya Allah, Neng. Lu masih muda. Lu mau cepet stroke ringan lu. Jangan marah-marah mulu, Kansa. Udah deh Bang Jai, gak usah bercanda. Gimana sih? Kalau enak-enakan makan rujak bukan mikirin Nya lagi sakit. Tega tau nggak? Gue, abang lu, Babe juga gini-gini mikirin Nya. Kata siapa lu nggak mikirin Nya, ah? Udah deh Kak Ayu. Kak Ayu tuh tahu apa soal masalahnya Nya? Tahu apa? Taunya makan rujak doang kan? Sama Ayu semuanya. Elah nih bocah tai lalatnya gue copot nih. Gue rubah jadi tai kebo, mau nggak? Udah, biarin aja. Jangan dipikirin omongan si Kansa. Dia lagi bete kali. Kalau diinin terus, dia tambah jadi tuh itunya, nggak makannya. Deh, Bang. Tapi bener sih, dimanapun juga kita kayaknya mesti ngomong sama Nya deh. Kita nggak mungkin diem gini aja. Yuk, gue udah ngomong tuh sama Nya lo yuk, ya. Ampe mulut babe berbusa nih, tetep aja dia keke, maunya juga. Iya, emaknya, si Nya itu mah udah parku kali dia. Parku apaan sih, Bang? Kepala gede, keras kepala, begod, dibilangin nggak mau. Sama sama itu lo. mah dalam Inggrisnya tuh egois ya. Oh. Egois, Adinda. Salah ngomong mulu Anwar dah. Kasih ucup. Beh, Bang, ayo lihat Kansa dulu ya. Iya udah. Ntaran. Yaudah. Dan Bu. Nih Om, lihat deh foto-fotonya. Foto tempatnya Om buat acara tunangannya. Tuh, bagus-bagus kan? Nih. Tapi aku sukanya yang ini nih Om, kafe taman. Lebih enak gitu tempatnya Om. Kamu atur semuanya. Nanti Om tinggal transfer. Oh ya, kapan Om bisa ketemu sama mamamu? Ah, mama aku lagi di luar kota. Kata mama nanti kalau udah pulang mau temuin Om. Oke, baik-baik. Mandala, kamu udah pulang? Lu ngapain di sini? Pak, dia ngapain di sini, Pak? Nih, apaan? Ini apa, Pak? Hah? Ini tempat buat acara pertunangan kita. Tunangan? Lu sakit ya? Gue bilangin sama lu ya, gue sama lu gak bakal tunangan. Cinta gue cuma buat Ayu, ngerti lu? Jadi lu stop mimpi. Mandala, dengerin dulu. Nanti setelah pertemuan keluarga, ide Nadia baru bisa diwujudkan. Nat, mending lu bangun deh. Bangun dari mimpi lu. Ya, terus lu keluar dan lupain gua. Ya, nggak usah mimpi. Mandala, tunggu dulu. Nadia, sebaiknya kamu pulang dulu. Biar nanti Om yang bicara sama Mandala, ya? Iya, Om.